Drage moje, evo nas opet, ali sad kao što vidite snijeg je malo, jeli, i napadao dosta. Neki će vidjeti otkud baš sad, ali eto, nema pauze, mora se raditi, jel? Kao što vidite, snijeg je gore veoma i velik. Do koljena je pao, ali o tom potom. Idemo da vidimo kako da baš u ovakvim uslovima preživimo. Kao što vidite, evo, snijeg je do koljena već. Naravno, desit će vam se da nađete se u ovakvoj situaciji, da se izgubite, jel, ili da zalutate, a vrijeme je ovako, jel. Naravno, ovdje čak ne možete ni vatru naložiti, teško je. Šta ćete se, morate se. Jebi ga, mora se. Idemo malo dalje. Kao što vidite, snijeg je do koljena na nekim mjestima. Ali to ne prestaje i ne može nas naravno zaustaviti ni lavina, kamoli mali snijeg. Idemo do potoka. Jezim. Idemo dalje. Do samog cilja. Da se, naravno, jel, malo prošetamo. Nećemo baš nešto raditi u ovoj misiji, ali pokazat ću vam kako da se snađete u ovakvim uslovima. Naravno, pokazat ću vam sad tragove ljudske. Ako nađete na ovakve tragove, jel, to znači da je blizu i selo i naseljenost, jel. Idemo dalje. Ja mislim sada je ovdje možda minus 10 ili 5 stepeni. Ali možda i nije. No nikad se ne zna. Evo dole potok je, kao što vidite, i on zaleđen. Teško jeste, ali mora se, jel? Ovo ćemo samo misliti govoriti kako da se nađete, kako da se snađete, jel? I kako da nađete put iz ovakve šume. Ja mislim da smo već blizu. I da, naravno, žedni, gladni, ništa ne ostaje nego samo da malo uzmete snijega. Jest mokar, ali jebi ga, idemo. Malo vidi se sunce, ali neće to tako lako. Dragi moji, drage moje, evo nas na našem odredištu. Iza ovog drveća je selo. Ja se nadam da ste naučili, jel, ovu lekciju. Meni je stvarno žao, jel, što nismo pokazali
neke tehnike, ali ne brinite, bit će tog. Nažalost, vatra se ne može naložiti, snijeg je pao. Ali, valjda neće dugo, jel? Dragi moji, znači, dragi moji fanovi, oženjeni i neoženjeni, jel? Kao što sam rekao i prošli put, samo uz ženine guzove i zagrijte se dobro. Jer ga ne kažu džaba, ljubav krije i ljubav grije, jel? Toliko od mene, od ovog javljanja. Čujemo se opet. Adio.